Shalom. Martange yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marende mahita sian ende nomor 10 itu ayat sada sa rodia tolu. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni toddi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamu mana tama di Tuhani. Marguru tu saddo lomo ni rohana. Marparbuehon parbue. Marhite-hite saluhut ulaw na denggan. Oloy hamu ma Jehovah marhite-hite las ni roha. Problema hamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudusan jala para si roha. Hupaserep hami roha nami di jolum jala hupangido hami tuho. Sailehon asi ni roham manggohi roha nami. Jala sodangi roha nami marhite-hite todim. Asalam hutinggalon hami nasa dosa nami. Jala hutangihon hami hatam na badiai. Saipayan mahatam di bagasan roha nami. Asa marparbue na denggan hami.
Hupangido hami sa luhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. ED 100 tatangihon mapatik ni debata, imasian patik palimahon, sahat ro tu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho, jala liling mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon, unako mamuno. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasyahon, unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan colma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasa ni donganmu. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu amata debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. ED 182. No.
tatopoti madosata nagodangi, tapauduk marohata, martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami, na di banwagijang. Pargogo na suhatu dusan. Pardenggan basa doho, jala rodi sa leleng-leleng na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa marado poko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhite siyan pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asin roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga ni debata, taringat Tuhan sisani dosa. Songonodo pakaholong ini debata di Portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di ibana, asa ngapon man di debata na di kijang. Amin. ED 187. Tabegema hata ni debata turpuk epistel ni ari mingguon ima sian buku Heber bidu 10 tolu ayat sada sahro di ayat tolu rap mahita manjahon ayat sada manoktong ma holong ni roha di dongan unang halangguson hamu partamueon ay marhite siani heado ditamuei halak
akka suru-suruan so pamotuanna ingot hamu akka natarhurung songon narap tarhurung songoni akka tumaon na porsuk ay dohot do hamu di bagasan daging ido sahatna martua do akka natumangihon hatane debata jala naupiopsa amen. Kur ina Jumat. Mati hidup kali. Tutup dulu, tutup. Udah. Capek. Kamera ya, Ren? Oh, nanti ada. Kemarin kita di nomor 400 Waalaikumsalam ya,
Sahati dakon maha porsiautai. Songon na hinati dakoni dongata saha porsiaon di sadok portibion. Rab mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo na suatu dusan. Na tumopal langit doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria. Na gabe-gabia siat todi parbadia. Adorang sohabubuhan. Ido tuhatta. Na tumaon na bernit. Di panguhuman na silatus. Na mate tarpajal di bana di haupinar silang. Na tuatu banuatoru dung ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hudul tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani. Disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea di todi perbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopani halak Kristen akan abadia. Doho di hasesani dosa. Doho di atai na mandok. Mulak mangulu do sogo daging ni halak naung mate. Dohot di hangulu nasurasuda. Amen. Tabegema kur sian naposo bulung. Tapi dia makin tinggi ya. Tabegema tikting na masa dohot naneng masa di Huriata Minggu 24 Oktober 2021. Salam. Salam. Selamat hari Minggu ma tusu de ruas namar pungu sadarion tarlumobi ma turuas na baru mar minggu di gerejaon hami paralado do ruas pasaton selamat datang. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat. Yang pertama, demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap
mematuhi protokol kesehatan antara lain cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer, memakai masker, dan menjaga jarak. Yang kedua, kepada seluruh jemaat dimohon untuk mendukung channel YouTube HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium dengan cara menonton ulang dan mensubscribe channel YouTube tersebut. Yang ketiga, jangan meninggalkan sampah di dalam gereja ini. Tikting na maragam. Na parjolo, guar minggu pa 20 sadaon dung trintatis, manang hasitolu sadaon ni debata. Na paduahon, topik minggu, manotong marholong ni roha di dongan, hidup rukun dengan tetangga. Na patuluhon, ucapan ulang tahun kelahiran. Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun Tusude Ruasni Huriata na marulang tahun kelahiran mulai tanggal 24 Oktober sampai dengan 30 Oktober 2021 di pasu-pasu tuata mahamu salutna di lehon gajang ni umur hai pason dohod las niroha. Nas Alkitab Mazmur 105 ayat 4. Carilah Tuhan dan kekuatannya, carilah wajahnya selalu. Jala daftar nama ulang tahun Boy Tajaha di warta na adong dihita masing-masing. Na popaton ucapan hari ulang tahun pernikahan. Pendeta Majelis dan Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun Tusude Ruasni Huriata nama ulang tahun pernikahan mulai tanggal 24 sampai dengan 30 Oktober 2021 di pasu-pasu tuatama salut nahamu di lehon ganjang ni umur hai pason dohod las niroha. Nas Alkitab Mazmur 127 ayat 1. Jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah, sia-sialah orang yang membangunnya. Jikalau bukan Tuhan yang mengawal kota, sia-sialah pengawal berjaga-jaga. Daftar ni nama ulang tahun Boy Mata Bereng di warta na adong dihita. Na palimahon pelean na marboho tu pusat. Di hari Minggu sadarion mar pelean na marboho tu pusat dohita ima bahet tupak tudana pensiun HKBP tapa saat mai di bagasan las niroha dung simpul jamita. Na ponopon rapat pandita hatopan. Marsogot hari Senin sahat tu hari Rabu tanggal 25 satu tanggal 27 Oktober 2021 di Patupa HKBP Tirket hatopan do rapat sude pandita HKBP na adong di Sandok Portibion. Ala keadaan sorimago Covid na sopola boy paksaon parpunguan na godang ala nii tu distrik 10 Medan Aceh di Patupama di Universitas HKBP Nomensen nagabe inganan mandohoti rapot pendeta hatopani marhitejum hombar tu si borhat do salutna pandita na adong di huriataon mandoti ulaon rapoti tatangya koma anggiat denggan mardalan ulaoni. Na papituhon pesta gotilon HKBP Pagaran Nauli di hari Minggu tanggal 7 November 2021 di Patupa Huriata do pesta gotilon di Huriataon di sude parmingguon mamuka sian minggu manogot sahat tu minggu botari mariteon adong ma piga-piga rumang ni naing pasaton ni Huriata hombar tu haputuson ni rapot parlado nangrap panitia pesta gotilon ima na perjolo a sude ruas naro
tu parmingguon papungu pelean di bagasan amplop ima tupak tu pesta gotilon ni huriata. B. Ganupwek mambuan silua minimal 3 paket bahan makanan. Boima tajalo informasina marhite sintua wek nabe. C. Ganupunguan kategorial mambuan silua minimal 2 paket bahan makanan. Ima ina Jumat, ina Hanna, punguan kor ama, punguan kor Ebenezer, na poso bulung, remaja, guru sekolah minggu, dohot par guru malua. D. Sude dakdanak sekolah minggu mambuan silua minimal 1 botol limun manang Sprite. Di pasat mai di minggu jala di papungu guru sekolah minggu mai jala laos di boan ma tu minggu arian asa dilelang. E. Pasahat akaboras yang ganupwek informasi boima tajalo sian sintua wekna. F. Nama nortor dung simpul minggu arian ima ina Jumat dakdanak sekolah minggu guru sekolah minggu dohot par guru malua. G. Tortor panomunomuon manang prosesi ima punguan ina Jumat. Songonima buah-buah sian huriata tuhita alani taparade ma dirita laho mandoti uloni dihirim huriata do asa sude ruas ni huria pasidohot di ulaoni. Napa waluhon ulaon kategorial. Tusude punguan kategorial mamuka sian ama ina 1 kategorial remaja napo sebulung asa tapuka mamuse patupahon PHD dohot marguru wende songon di jadwal nasional. Domu ala jonok nama Natal asalam dasip parguru endeta nang rumang di parendeon. Songonima buah-buah tuhita. Napasiahon jadwal parguru malua alanunga mardalan program retreat di parguru malua di minggu nasalpu pinabotohon ma jadwal lanjutan di parguru malua di huriat tahun. Napasiahon sermon paralado saresot Medan Milenium. Di hari Selasa tanggal 26 Oktober 2021 patu paon ni huriata do sermon paralado saresot mamuka pukul 10 sia waktu Indonesia Barat maringanan di lantai sada gedung sekolah minggu. Sialani tusude paralado ni huriata songonina sian HKBP sentis asarohita mandoti ulaoni. Na 10 sada gerakan Rp1.000 tu dana pensiun HKBP. Hombar tuha putusan ni rapot pimpinan ni huriata HKBP laho manggohi kebutuhan dana pensiun HKBP udut tusi di baendo diganduk huria poti sosial gerakan Rp1.000 di jolo ni bahal ni gerejata marite ukap ni roha ni ruas nang parlado laho manggohi ulaoni. Sialani tatu pahima ulaoni di bagasan las ni roha laho patupahon ulaoni. Na 12 Natal anak sekolah minggu. Pinabotohon tusude natoras ni dakdanak sekolah minggu ala di patupa huriata do Natal sekolah minggu sian horong sada 1 horong tolu marite offline manang non virtual. Alani ta daftarhon ma ianak kota marhite guru sekolah minggu na so sekolah dope sahat tu SMP di Haradeota hupasat hami mauliate. Na pasapuluh toluhon sibuanon di bagas tangiang na parjolo nyonya samosir boru simanjuntak wek 2 pemulihan di rumah. Na paduahon Kristian Sitompul wek onom pemulihan di rumah. Na
pasapulopaton dohot pahepengon huria hamleteon pembangunan sosial huria dan lainnya boima tabereng manang talihat di warta na adong di hita masing-masing. Songonima tikting di huriata mauliate ma di Tuhan mauliate ma di hita salutna. Salum. Maredehi tasian ede nomor 120 tolu ayat sada dohot udutna huhut papunguhon pilihan parjolo sada A 1B. Yesus
Dameni debata na sumurung sian seluk na roha ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat arminggu madita saluna. Amo kadongan tabigima barita nauli artano marga di bagasan nguluta ima sian 5 Musa 24 ayat 10 pitu sa rodi ayat 10 walu. 5 Musa 24 ayat 10 pitu sa rodi ayat 10 walu. Sonom madidok disi tapayutiut madibagasan rohatta. Dang jadi papeolommu uhum tu halak dagang. Dohot tu danak na sopot somarama. Jala dang jadi buatommu ulos ni parupuan nama balu. Bahen si koram ikon pa ingot ni roham tahe hatu baddoho na julu di Misir hape nunga ditubus Jahuba de batam ho siani alani ido ubahen hudokkon ho mangulahon sisongoni olak ni masakna amak kadongan nai nolongan turpukon ima kelanjutan ni jamitatan na diari minggi. Molo jamitan ya dia reminggui martua doakan atau mangihon hata ni dewata jala nau piopsa hata atau mangihon disi tak soal tumangihon secara fisik alai pendengaran spiritual ido masukna nato mangihon hata ni dewata alani molelokon pendengaran spiritual. Boy tabigi hatani Tuhani makatai marhite tangiang do dingulut te sigano pari songon si Musa napajupang di padang gurun boy ditangihon ibana suara ni debata ala saya dilati dirina pajupang do debata ala saya diguruhon patikna ala saya diguruhon hatana gabe saya tinggil ma pinggol spiritualitasna manangihon suara ni debata. Ima molo jami tener minggu baru didok muse martua do nato mangion hata ni debata jalan na upeopsa molo ubagas do terjemahan na hata upeop di hata batak alai di hata Indonesia memelihara alai anggo di hata na ubagas do biar labatan ni memelihara pulas do didok kondisi labatan na disi menjaga seorang bayi supaya tidak hilang atau menjaga harta yang paling berharga dari kita supaya tidak hilang. Ido labatan ni memelihara. Maulino bagas terjemahanna. Di kobar hoddo hatan itu hani songon arta no marga di nguluku. Hujaga me, hupelihara me. Unang magusin nguluku. Alani ido arong bukit detan 25. Hatami ali tuhaku arta na marga. Ido hata memelihara. Mameok hata ni debata, menjaga hata ni debata, molo ido artano marga diau, ido alana manang dia pesibuk ngizol ma di bertibion, mang na arok petaho arta do pena kanasing na dimiliki, alai anggo di pikiran na di rohana, adong do pe artano marga diau, ima hata ni debata, seusahonon na do manangion hata ni debata ganup are ganup borngen, jala di usahot do mabigi hata ni debata, adong 2 metode. Laho manangihon Tuhani makatai 2 metode na perjolo marhite nama jaha bibil molo hujaha bibil nagabi makatai do debata di bagasan ngulukku alai maju tot di perbadia na paduahon ima au sadiri pajupang do debata marhite tangiang hubigi ibana makatai tu au aha nanang sidohonon da tu au apa kehendak Tuhan itu bisa kita dengarkan dengan melatih pendengaran spiritual. Inilah yang dipraktekkan oleh tokoh-tokoh Alkitab Perjanjian Lama seperti Musa. Dia di padang gurun bisa mendengarkan suara Tuhan. Alani marhiti adong mahadumuan natuson. Ala didokon na dia reminggu jamita manangihon hata ni debata jala mameopsa. Maulidokon hata ni debata manang firman Tuhan luas du pangatusion nyon bodo ibana molo hata
firman Tuhan hatani debata ima kehendakna tindakan di debata dohot perintahna podana meragami jala 2 dolapatan di firman Tuhan. Alai marhition fokus ibana lebih diperinci muse firman Tuhan na dia doi ima diturpukon taringot tu poda perintah Tuhan. Tuise tu halak Israel naung sahat di tanah Kanan. Jala di posisi ni turpuk tahun ima 5 Musa di hata Indonesia ridokko namanginang aharotahe ulangan review kembali molo 5 Musaon na dijabarkan do di review kembali 2 Musa tapi rengma ulini bibiltei di sada Musa di top parewatalang do pertibion dipilih jolma dipilih hala Israel jala seketurunan si Abraham gabe dipilih hala Israel na gabe di pasah anak tanah kanat tunasida di buku 2 Musa keluaran manang di dok istilahna Exodus keluar hodos jalan keluar dungin di paharuar dasida sin perbudakan tanah Mesir dilihat jalan keluar tu hala Israel alai dung 5 Musa dilihat mana sida akka aturan-aturan taringot tu bagaimana menjalani hidup supaya berbahagia di tanah Kanan. Imana tabereng di sonak kamanginang alani ido gabe saya didok ma kitab ulangan ala generasi baru nama nasida na satu tanah Kanan. Tikidak dana dope nasida di kiharuar setano Mesir ala perdalanan 40 tahun saat manasida di tanah Kanan gabe magurang manasida perlu muse penjabaran review ulang kembali tentang pengajaran Tuhan melalui Musa. Alani tabereng madesona kamanginang turpuk tahun. Saya jod do tatai di bibel taparan narubi taringot tu tanah Kanan. Iya tanah Kananon amanginang tano naung dibuat debata gabe sada tano tempat percontohan. Tanah Kanan adalah tanah yang dijadikan Tuhan sebagai wujud daripada kerjaan Allah di bumi. Disima di tempat ton hala Israel. Alai dengan catatan, molo maringanan hala Israel di tanah Kanan, ikon adok syaratna. Alai anggota noi di pasadang bersyarat. Syarat hanyalah untuk menduduki tanah Kanan itu. Jadi di pasad debatado tu hitak kamanginang tano na di Portivion. Dangarok syarat ni di pasad du hitak hipal kepemilikan tanah diberikan kepada kita, tetapi soal menghuni atau kita ada penduduk di tanah itu ada syarat yaitu mematuhi perintah yang Tuhan ajarkan. Holan masuk hala Israel di tanah Kanan ada aturan di pasar dewata. Salilik ku mangulu di tanah Kanan, bui mahu mangulu do denggan alai asa martua ho ikon oluam mudo tona ni Jehovah di Batam. Jalah haolongamu makadongamu. Sonido ada orang suatu tanah Kanan di top pasal Mei si Adam do siawa ipa masuk nasida tu Taman Eden ala di Taman Eden pierong gatoranna dang jadi benom budang jadion odo na bui panganommu nyadang bui panganommu in ibatasi solmei wase kod dibatasi solmei ala sigijang roha do solmei ikut dibatasi do solmei marhite paretta nasiat dibata ayang sorong aturan gabe mangarajai do solma. Didok matu siaram, on budal langomu yang ini bisa kau makan, yang itu bisa kau makan, ini tidak bisa inna. Artinya manusia ditempatkan di Tanah Eden, tetapi harus tunduk pada perintah Tuhan. Bisa sebebas-bebasnya, tetapi kebebasan yang dalam artian sesuai dengan kehendak Allah. Alai dung mardosa siaram dosyawa di paharuar manasida sian Taman Eden. Soni ma bangsa Israel. Di pahaurur nasida siat tanah Mesir laut tu tanah Kanan alai di tanah Kanan ni arong ma aturan na pinasa ni debata marhiti si Musa alani tabereng ma kamanginang monotacaha 5 Muson kitab ulangan bui madohonon bahwa hidup benar bukan saja tentang apa yang ada atau tentang apa yang Anda lakukan di gereja, tetapi adalah menyangkut soal keseluruhan hidup. Sekali lagi saya katakan, hidup benar bukan saja tentang apa yang Anda lakukan di gereja, tetapi soal keseluruhan hidup.
imana dihatai di lima musaum. Naking bukan saja ya, tidak hanya itu maksudnya. Dan nama doko gawe sopor lubi ba mengulau nak kena dingkat di perhuriaun kan. Hidup benar bukan tentang apa saja yang Anda lakukan di gereja, tetapi soal keseluruhan hidup. Duksana sidak kamanginang tu tano kanan, dilehom matano kanani, tano percontohan. Asa sudi bangsa na di sekitar Israel meniru hala Israel. Itu tujuan di debata, umbahen na di pasahat debata tano kanan tu hala Israel, jala di loas na sida maringana di tano kanan, di leon uhum dot aturan, asa aturan dot hukum nasihat debata, di ulaun hala Israel na di tano kanan, ujungnya gabe ditiru bangsa na asing. Ala di tano kanan, nunga maringanan jol mana jolo na margor bangsa Amori. Alai adong do hukum na berlaku di si ima warra hukum Hammurabi, mata ganti mata, gigi ganti gigi, dota kanasing. Molo marsala bapak na anak konna dibunuh, manak sebalinga marsala anak konna bapak na dibunuh. Dan segala kecurangan-kecurangan hukum-hukum yang diterapkan di tanah Kanan sebelum umat Israel masuk ke tanah Kanan. Tetapi Tuhan menempatkan mereka di tanah Kanan dan membuat percontohan di sana, mendidik umat Israel supaya dari situlah, dari tanah Kanan itu orang menjadi melihat kuasa kemuliaan Allah. Itulah sebabnya tanah Kanan sebagai tanah yang sangat penting diberitakan di dalam perjanjian lama. Dan secara letak geografis dan globe dunia ini, planet bumi ini, bahwa tanah Kanan ada hampir persis di pertengahan dunia ini, di pertengahan bumi ini. Karena tanah Kanan adalah jalan lintas dari Afrika, jalan lintas dari Eropa, jalan lintas dari Mesir dan yang lain. Dan orang banyak berlewatan, yang ada simpang namanya Harmagedon, berlewatan semua orang bangsa-bangsa dari situ mencari kekayaan. Tetapi Tuhan sengaja menempatkan umat Israel di tanah yang sulit itu, tanah yang berbatu-batu padang gurun, tanah yang penuh dengan tantangan. Tetapi di sana mereka akan dididik menjadi orang-orang yang benar-benar manusia yang telah diselamatkan oleh Tuhan dari tanah Mesir, dan sehingga menjadi berkat bagi sekitarnya. Itu alana gabe posisi na saling na sangat penting tano Kanan amanginang molo tahatai di pada Narobi. Di leo mahat aturan. Jadi molo torna herasono mak molo mengutun kitab Ulangan. Molo tikos somar Tuhan jala haolongam murungammu liling maho mangulu di tano Kanan, jala martua maho jala tano Kananon hot matiopommu sakro di pinoparmu. Alai molo maulaun hazahatot doho dijolo ni dibata dang dia holeng yozolma jala diburaiho kana pugos jala ditindas soka zolma satu kinari gabedang sahat be tiupom mutur stano Kanan. Ido alana kelanjutan ni kita Ulangan dung masuk raja-raja merdusai hala Israel. Dia dusana tazahaman nong salah satu contoh marhadungu Dr. Putor Diamos 2. Ai di siro ujungnya Roma debata dibubar humala Israel haruar maha musionolina dibuang matu tano Babil, dibuang matu tano Asur. Akhirnya hacur ma hala Yahudi ujungna gabirak tarida biha Yahudion nok pinilik di debata alai marhiti Tuhan Yesus gabi rona siuton di mana ima hala Kristen na gabi didok mai songon gubaran Israel yang baru ala dang tunduk hala nasida laho tumangihon hata ni debata songon norok kon naknya manginang. Adong do piga-piga rumusan di kitab Ulanganon asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon di Jehovah de batam. Uleo tano kanat tuho inna ale Israel asa martua ho tangihon hataku haholongi dongammu jala boyho mangulah mananga silomom di tano kananon alai ho bartolomon raku asa martua ho idol marhadongu tupatik palimahon ikko pasang apa muna torasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano nanilehon ni Jehovah de batam diho hata martua di si ima sada di ulahon hatan itu hani dihaolongi donganna jala mangulu ibana di bagian kesejahteraan ido hata martua na dimaksud di siamanginang di leo maaturat tunasida jala perintah dirangkum ima dipatik na sapului patik na sapului akamanginang secara keseluruhan holas sadahata ronang singotot disi. Je molo taingot patik 10 holan sadahata ma intini ahama
hormat ido. Patik parjolo, patik paduahon hormat tu debata. Patik patuluhon satu hormat tu goar ni debata. Patik papaton hormat tu ari ni debata, hormat kepada hari Tuhan, menghormati hari Tuhan. Patik palimahon hormat kepada orang tua. Patik paonopon menghormati kehidupan. Molo argado ngulukon di bagasan ngulukku dangola membunuh zolma. Membunuh dalam arti membunuh secara psikis dan membunuh secara fisik juga. Patik papituhon menghormati pernikahan. Patik pawaluhon menghormati hak milik atau kepemilikan. Do patik pasapuluhon. Patik pasiahon menghormati nama baik orang. Jadi sadakata siani holan hormat do. Hormat atau debata, hormat atau dongat jolma. Molo hormat do atau dongat jolma, nguluni dongat ki, manang nama fokus pi manang songudia, alai hormat do tunguluna. Ido alana dihatadi son, mula meita tuai 10 itu. Dan jadi papeolomu tu halak dagang, do tidak danak nasobat somarama, jaladang jadi botomu ulus ni parupuan nama balu, bahan si koram. Di mangihuton 5 musona manginang, adong go tulu bagian na paling prioritas di rohani debata. Yang paling prioritas menurut kitab bilangan. Siapakah itu? Yang pertama adalah orang miskin. Yang kedua adalah yatim piatu. Yang ketiga adalah para janda. Ini selalu sering dibicarakan di dalam kitab ulangan. Orang-orang yang prioritas. Apakah ketiga bagian ini di dalam hati dan pikiran kita tempatkan sebagai orang yang prioritas. Baik di dalam paradaton, baik di dalam perhuriaon, baik di dalam perkumpulan para leon, parmargaon. Nah prioritas dunia tulur di kita manang daong. Hubah grup-grup perpunguakku alai holan nakana cocok. Ada kehurungani akazol mana pugus. Ya itu piatu akan janda nama balu. Mari kita memulai pikiran tentang Allah digambarkan di sini dan Musa mengatakan Tuhan memprioritaskan orang-orang miskin, orang yatim piatu dan para janda. Bagaimana kita? Apakah ikut kita memprioritaskan mereka? Di Medanon Moldo tentang keprioritasan akazol mana sisongoni. Alau piba tu para apa tamanginang mermobil bus sejahtera iba. Ape Roma kasubiri saya panakok maka sewa kan ada dakterida tong kan yang ikat saya dakterida nong puldo sewa di si. Ala yang go subiron ibereng nama tu masuk go ibatur do ibasodo bus nih. Ape di bereng nama tu ima ngapa ada sudah tempat duduk. Jong mana matui di luas 3 do supiri manang kerneti mabayan na matui jong terus di si kan itu mana soi adong jong di sedabus na matua ale adong rona poso di sini hudul 3 rona poso yang nongan paluason na matui jong dan adong keprioritasan roha memprioritaskan orang lain ala yang go debata diturpukon. Dia selalu memprioritaskan ketiga kategori ini. Bahasa diprioritas sonon ujuya manginang. Ai mulak kena pogos jojot do nasida nang boy mangan. Bahkan nong ngiri do pe ala nasuboy do pe mangan nasida di tano kanan. Ala nya kapar porangan sin hala amalek do amuri do takanasing dang boy mangan nasida ujung aroma paretan di debata. Mono adong kebun anggurmu. Alai rona pogos membuat holat panganon na di bana unang muruki. Dia tabata di dok metak koraja. Mau kotak koraja dung manugut ne arian ne romeba ya tuladang ni tetangga niba. Malay me iba mauas ni se ni bu mesama sera honasi. Ale borngen ne amang boru hubu honas menaking dah di nai babua ima tak koraja. Di paloas dok kena pogos membuat kebun angkur nadong disi. Ale dang buatun na tujabu, dang buatun na tu pasar, holak konsumsi sadari ido pas male ibana. Ima aturan-aturan na pinasa ni debata tu si Musa untuk mereformasi, menghancurkan semua hukum-hukum di sekitar tanah Kanaan. Ido saya dihatai di son hukum Taurat do takana asing. Asa sudah tersingkirkan hukum-hukum na di Bortibion, alai hukum na si Bonogijang berlaku di tanah Kanaan dan berlaku di bumi supaya kehendak Allah yang di bumi di surga berlaku di bumi. Ima molo tahatai di
Sada Musa, 2 Musa, 3 Musa, 5 Musa adalah disebut dengan kitab Taurat karena berhubungan dengan perintah-perintah Tuhan, menyingkirkan seluruh aturan-aturan yang ada di sekitar Israel. Ay molola Israel na jolo, sedihutod do pihak aturan-aturan Hammurabi na sekitar Tanokanan. Alani mula meita kamanginang tu prioritas nak kaningan. Na pugus na sumardiha dia. Ikon si prioritas sonod dong. Manak pangulihon anak pinapuguson, mulubuy Roma iba. Nanggo pala manupaki, kanido, unang ala na pugus si mana. Api pangulihon anak imana, otik jol marotusi, otik matupak nga, marutangi man dong. Api mulat tergudak kita ro. Atar hilalan nung paduahon akan bartu pesta pangulihon anak, manupahi, kanido nung aeng. So ngoni mahita tong nomor huriaom. Mula dong durus tenong. Meng namoding, mana pangulihon anak, ikubuy mahita raduk, muludung diudak kita, asa totong ringgas roha laho, menghadiri ya ke cara-cara sisongone, memprioritaskan orang-orang ketiga kategori ini. Alani hamaka orang naolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai, didok mamusia diata deson akan nama balu dia sapul pitu. Dan jadi botomu ulus ni parupuan nama balu. Jadi mau lama bijam he pengin nama balu alani habaguson na dak pola dang ibayar rope unang dibuat ulus na manang didok sikora dia sapul pitu gade. Holan ulusina mau ulus ni mana kain na pakaian na alai dang boy buat ni. Jadi mau menunggu utak penin na dang boy masuk iba tujabu. Marutang mazo si A. Alani habaguson na dak terbayar ra. Oh inang dia utang mi ninna kan isoro jauh ni oh on namang katokku ninna alai odo kebiasaan ni halak kanan na jolo dihukum ni Hammurabi alai Roma pareta ni batatu si Musa dang boy masuk tu jauh ni sutung masuk kok ninna alai ipaima madisi lapatan ada kesabaran ada kasih baru Musa molo na fokus di mana unang buat kain ni bahyan ulus hata ulus dipakai sapul pitui tawaram hata ulus dan apalah takas aha do sini uluson dia kena mabalu kemungkinan dan arong jabuna bodoh ragabe gattiniti karna nanong gabe berbar gimana di barang gurun kemungkinan muse hal na paling record do uluson di parupuan na jolo luwobi di nama balu alai molo alani utang na do buat ulus nai. Benar-benar menindas biau. Ji gudang guna julok kana mora di hala Israel, gudang pakaian ulusnya kena mabalu ditariki. Dia utang guna ibu tulusna, iba pungu mai. Hala ibu utang murak kamangena ulusnya na pinapungune hasil kekerasan ni tazaha mama terjadi. Amos 2 itu baru. Tapi mak tu dia dipakai ulusnya dari rampas nai. Di Amos 2 ayat 2. Ramai kita majah Amos 2 ayat 2. Ada apa tamangena? Amos 2 ayat 2. Nga? Ramai kita majah. Marbus tangan nasida dia ka ulus gabe di labung ni salu langgatan. Jala anggur niaka nahona daddo di subur nasida di bagas niaka debatan nasida. Ima. Jadi ulusi gabe di bunda sida tu bagas zoro gabe tempat lau marsobah didugul-dugul lei tapi ulus-ulus akka kecurangan duin na disarbut sira kawarutang akka na janda ima hazahaton di zolma so tung dipakai hazahaton na di luar dipakai tu gerejom tu bagas zoro ini soal-soal adalah yang tidak kudus di hadapan Tuhan. Kalaupun ada pertanyaan bagaimana ada orang yang korupsi tapi dia membantu pembangunan gereja itu terserah dia, tetapi sebenarnya itu adalah tidak kudus di hadapan Tuhan. Tapi soalnya bahasa di Zola Huria, kadang ibu hamil korupsi, kan itu, kadang ibu situ hasil korupsi, usub bakum majubo, sekian tu Huria ini, kadang ibu hamil, alai anggo hubungan di mana tu di bata itu menyangkut tidak kudus kalau kejahatan yang dilakukan di luar itu dihubungkan ke gereja ini. Ima kena masa kejahatan dong berikutna amanginang. Alani hama kadong nenolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Alani prioritaskanlah orang itu.
marhiti sian ayat 10 bitui bui madohono kesimpulan amangenang. Kita harus memberikan kebaikan kepada mereka yang tidak dapat membalas kebaikan kita. Salina hidokon dia 10 bitui kesimpulan na ima. Kita harus memberikan kebaikan kepada mereka yang tidak dapat membalas kebaikan kita. Molo neneng malion dading kedua tudongan tuakan nasububi membalas haburjuki ido. Itu sasaran kita. Jangan hendaknya kita memberikan hal yang baik kepada orang lain karena kita berharap ada nanti yang baik yang dia balas. Justru orang yang tulus hatinya berbuat baik adalah saya berbuat kebaikan kepada seseorang dan saya tidak berharap dia melakukan balas kepada saya dan tidak mungkin dia membalaskan itu kepada saya karena posisinya yang sungguh sangat miskin dan sungguh sangat menderita. Ido molo zolma na tulus mangulahon. Ibin nerako debisteltei manotong ma marholong ni roha di dongan. Buru hita manginak songoni ulaw na dinggat tu zolma memang daktar balos na i haburjuki alay dang nagabi hagi cakono ni alay siyan tulus ni rohakku do mangurupi bana jala daktar ban ibana mabalos aka na hungurupi na nagudangi manang na salilingon iman na berjun na padua na manginang de 10 alu wasa polay kon songoni hita pareta ni debata na sangat keras tu bangsa Israel ala didok godisi dia 10 alui hatu baddoho na jolo di Mesir hape nunga dito Jehovah de bata posiani ala nidok bain hurokon ho manggulahon sisongoni asa unang margijang ni roa hita uju adong na dihita manang gudang na pinasa ni debata dihita ingot ma isi doao na jolo siapakah aku dulu. Kalau kita review kembali kepada masa lalu dan kita bandingkan dengan keadaan sekarang ini, posisi kita, kedudukan kita, keluarga kita, maka kita review kembali, kita ingat kembali, siapakah aku dulu? Isi doa na jolo. Mau mengikutonon, isi doa Israel na jolo, ima hatuban di tanah Mesir. Alay di palua di bata, gabi mangulu di tanah kanan. Alay molo gabi, dung gabi mamora na sida di tanah kanan. Gabi maduma na sida sejahtera secara ekonomi. Molo gabi ditindas doakan na pogos akan na mabalu. Nang lupa mana sida, isi do na sida na jolo. Siapakah kita dulu? Molo suku kita mengenang. Ada orang mengatakan dulu saya adalah datang ke dunia ini dengan telanjang aku keluar, tidak membawa apa-apa. Kata si Ayub, dengan telanjang aku keluar dari rahim ibuku ke dunia ini tidak membawa apa-apa. Alai molo Pertamina madokon hidup dimulai dari nol. Dulunya saya nol, tetapi karena berkat Allah yang nol itu diisi kembali menjadi penuh. Ingat ma kita najulu dimulai dosian nol. Itu teh? Yakin duit dari si? Sudah sen nol lo kita? Sudah. Dulu kita dari nol, seperti kata Pertamina. Di mananya dari nol? Dimulai dari nol. Dulu saya lahir tidak bisa makan sendiri, tapi Allah melalui orang tuaku mengajari saya, mengisi perut saya, mengisi pikiran saya dengan cara-cara ilmu-ilmu yang lain dan juga teladan perintah. Poda sudah, diisi sudah. Dilihat debata, tanu dia, di batu debata karejokku. Di batu debata songono, di leo penoparhu, dulunya semuanya berawal dari nol. Ingatlah itu, supaya engkau jangan jatuh pada ketinggian hati atau kesombongan. Ima dia 10 lonak kamangenang. Jadi molo abia mengisibin si kamariaha tu galonan dimulai dari nol ya Pak, molinda kan, itor tabikir, iya ya, rupanya hidupku dulu dari nol, kan gitu. Nah, unang jotong mulai do kopar Pertamina dimulai dari nol ya Pak, ingat. Unang jutur lah pikiran ta cuma mereng pas do ngak sendol ngai pas do miak ngainin nah. Anggo perjulo to singoton. Iya, dulu saya dimulai dari nol. Hidup saya dari nol. Tidak tahu makan, malah saya disusui ibu saya, malah saya diajari berjalan dan tidak ada ku bawa uang 1000 pun
Uang salib perpe tidak ada yang kubawa, dimulai dari nol. Dan dulu saya adalah orang-orang yang bodoh ketika SD, tetapi ketika saya diajari dan juga diajari guru sekolah minggu, diajari pendeta sintua, dididik dengan baik ketika sidi, lalu saya meneruskan kuliah saya dan saya sampai S3, itulah yang membuat saya sekarang bisa menjadi pejabat. Dulunya dimulai dari nol, kan gitu. Semuanya kita dimulai dari nol. Ingat mana joloho hatobat dari tanah Mesir. Hatobat dalam artian dang adong biar gadirita najolo ala ditindas, ala ni dosa, ala marhite Tuhani ditubus di mata hita, hata ditubus dibayar lunas oleh Tuhan. Dibayar lunas oleh Tuhan yang dulunya kita budak tetapi diangkat derajat kita menjadi anak-anak Allah menurut Paulus. Anak yang berharga, anak kasihan di debata, gabi ditubus sita. Ini dokon di pesalmen, di mana di Yesaya. Sekalipun dosamu merah seperti kermiji gitu teh, tetapi putih seperti kesumba gitu teh. Nah, ibu tetap dari manginang kermiji harus teh. Eta po toro ala petani kermiji. Emang lo kermiji sejenis ulat doi di Timur Tengah. Ulat itu mau lo kermiji. Jadi adong do sejenis ulat di Timur Tengah kermiji. Semar telori bana. Alai di bagasa nonok telorna. Adong waktu nanong gabe larpan no keluar. Alai ko berkorban do kermijion ulaton. Dung gabi menetasan nong berkembang biak mati do kermijion keluar manok cairan setubunai marlokota manong dia ke ranting-ranting kayu dibuat jolma ala mengeluarkan warna merah odon nong dipakai mewarnai pakaian kermiji dot pakaian imam-imam di perjanjian lama ala warna merah sekermiji cairan non daktar lokangi itulah penebusan Allah di dalam Yesus Kristus. Sekalipun dosa kita merah seperti kermiji tetapi putih seperti salju. Artinya masa lampau sebenarnya tidak layak kita untuk mengubah kehidupan kita, tetapi Allah mengubah kehidupan kita ke arah yang lebih baik, menerima keselamatan di dalam Yesus Kristus. Maka itulah dasarnya kita harus melakukan yang baik maka holongi orang jolma. Ima amanginang na perlu singota di bagasan dirita siganopari atau tadi ma bukit di nomor 420 sada ayat 2. Asalam tahungguluan hatani di bata paretana ikon saya pikir-pikirot taruh hatani Tuhan. Ima pistelnya diri minggu. Jala adong duha dunguan itu son. Akatonanai iko pikir-pikirot do. Tabuk kama pesalmen 110 sia 15. Pesalmen 110 sia ayat 15. Ada apa tamanginang? Walau dapat pesalmen 110 sia ayat 15 rakmai tamat jaha. Ima
Saya papikir-pikir aku doaka paretam. Berarti luar biasa Alkitab kita itu, firman Tuhan itu. Alkitab juga mengurusi pikiran kita, itu masalahnya. Hanya Alkitab saja, hanya firman Tuhan saja yang mengurusi pikiran kita. Bahasa Dr. Sohoni, saya pikir-pikir aku doa kabar hitam. Alkitab mengarahkan pikiran kita supaya kita memikirkan firman Tuhan saja, jangan terlalu sibuk memikirkan yang tidak penting. Kebanyakan orang sekarang ini adalah justru dia memikirkan yang tidak penting, memikirkan orang lain yang tidak penting, dalam memikirkan orang lain dalam artian negatif. Kalau positif tidak masalah. Sama yang tadi memikirkan orang-orang yatim piatu, orang yang miskin kan gitu. Tetapi kalau ditanya bagi mereka, bagi kita, dari tadi pagi, subuh sampai malam, berapa persen pikiranmu tentang firman Tuhan? Berapa persen pikiranmu tentang orang lain dalam arti negatif? Berapa persen pikiranmu tentang kekhawatiran? Baru ngulukus suku tadi. Ai madaida, sono. Semuanya 3% mapikirata. Taring untuk kekhawatiran dari 3% mapikiraku taring untuk hatani debata. Alai pesal mesarasa polisi madakon. Sai papikir-pikir aku do. Hatani debata, paretani debata. Jadi unak pola mamikir huita mamikiring ulun, pikir-pikiri mahatani debata. Songna pusing iba memikirkan nama sono ngai, pikir-pikiri mahatan debata. Di saat saya berduka cita, fokus pada memikir-mikirkan firman Tuhan. Itu menjadi kekuatan daripada luji memikirkan karena sesuai pikiran, kan itu. Do talakap ini pikiran. Ai waduh ete. Ai ide ibu tuh ida. Ai sedir nggak keping ngebanate. Mergeti-geti musim mobil meng nawamu mobil si mobil. Anak korupsi doro inna. Apalah pikiran nih. Eda bereng juga pakaian ni sahai bereng jo. Awal mergeti pakaian ni garung minggu inna. Apalah pikiran nih. Kan itu. Bereng bade eda dah. Asibot pusai ini. Sosono man apa nampilan di pe. Huta-huta inna. Apalah pikiran nih. Kan itu. Tak pula pikiran nih. Neng si pikiran ima mamikir-mikiri pareta nih. Tuhan nih. Saya di suku per Facebook do hita mangina genup hari. Apa yang engkau pikirkan? Inna. Kan itu. Anggua lusu. Saya pikir-pikir kuro. Hata ni debata. Genup hari genup borgin. Gabi hagogo diau. Diisi hata ni debata mengulukon. Marperbue mengulukon si genup hari. Perbue hata ni Tuhan ini mengulap, berbuah, bertumbuh. Karena saya selalu memikirkan firman Tuhan. Lalu tidak ada lagi waktuku untuk khawatir. Tidak ada lagi waktuku untuk berpikir negatif. Tidak ada lagi waktuku untuk berpikir yang tidak-tidak. Maka karena saya fokus memikirkan perintah Tuhan. Jadi asa diarahon luar biasa Alkitab kita itu. Firman Tuhan itu. Diurusi juga rupanya soal pikiran kita. Biarlah Alkitab mengurusi pikiran orang. Jangan terlalu kita mengurusi pikiran orang lain. Firman Tuhan sajalah yang mengurusi itu. Ya mangina? Itu. Tak pola si urusi pikiran di solma. Dalam artian akan seperlu. Lo mahatan itu Tuhan mengurusi. Ima pesal mesarasa pulusia. Ayat 15. Asa kebehagu gomar perbue hatan itu Tuhan. Apa yang engkau pikirkan? Inna per Facebook. Anggua lusu. Memikir-mikiri hatan di bata. Arya dohot. Borgin. Manak tiki mangap ya memikiri hatan di bata. Sonda jatuh cinta ya kanaposo, mau jatuh cinta kanaposo. Saya terus dipikir-pikir, sudah bagaimana hasianku itu ya? Saya ganup tokin di WA. Udah makan hasianin, kan? Udah mandi hasian, belum tidur hasianin. Alas itu sih pikiran nak, kan itu? Alai mau lo terus pikiran Tuhan di bata. Dangadong waktu tapi mengulonak kana sodinggan. Dok memikir ya ka, nasodinggan. Saya di pargogo itu hatta mahita, maka nguduhon. Hatana, amin, martangyang mahita. Maulaya tima Tuhan, nunga hubigi hami takas hatami, paret tami, asa totong tiroh ada pikiran nami, mangulu hami di portibion, mertua hami, ala mangulu hami hobartu lomoni roham, mangula kaulun nami si ganupari hobartu lomoni roham, maka holongi maka holongi dongan nami jolma. Jala paturehon akka jol menageli. Asa unang adok para singat di hami Tuhan mamereng jolma, mamereng buhi. Alai songoko Tuhan namin prioritaskan akan nagali. Songoni matong rohanami, rohana panguluhon, rohana makaholongi, manotong holong di bagasan ngulu nami sigano pare. Asa paingotok kami me Tuhan. Ala hodo jumulu Tuhan na mangalehon hanguluad di hami. Na maju hami sian hatuban. Tuhaluaon songon hala Israel si tano Misir tu tano kanan. Mangulu nasida di tano kanan, gabing ulu na sejahtera, itu Tuhan
na hinirim ni roham mardame na sida di tanah kanan gabi sitirun na sida di tanah kanan tanah percontohan penduduk percontohan du sekitar jala di papatar ho uhum musim benogijang di tanah kanan asa uhum nasib benogijangi gabi bui Tuhan terlaksana di Portivion ido Tuhan sihiri memusyak kami jol manong tinobusmi atong marhiting ulu nami tarbai pasu-pasu kami turungan nami jolma gabi tarida Tuhan holong mi marhiti ulun nami pikiran nami doh pabenan nami tuak kajolma nagali pasu-pasu kami saluna pasu-pasu ruasmi akan amarsahit di bagasan pemulihan asiroham tata manasida leon hai pasok di nasida Tuhan doh lasiroham adalah ninggoluna akan namangurui paru kilon nasiroham unang luas pikiran nasida mararati dia kekhawatiran alai loas menasida memikirnya kaholongmu, memikirnya kaparetam dotak kapatikmu, asa gabi hagogone baru nasida mangalugahon ngulu nasida si ganopare. Asi maroham dihami Tuhan, tata masudia kerusmi akan mangalului parkarejuan akan masihol di sirokap metodi do na mauas masihol dia kahagabiun ni anak lehom me Tuhan ho Bartolomeo ni roham ai huboto hami takas dang ora ammu hami molo marsaka pami nanang marianakon dang ora ammu hami molo marsaka pami marsiroka nitodi ai ido sada ngulu kesejahteraan nah hinirim ni rohanami jala siakodui haroan ni saluhutna asima roham di hami Tuhan jala dongani hami sapalanong mulai pulih kondisi pandemi COVID-19 nung bigi hami Tuhan ngam naing turut tu level sada di kota Medan do di luar nasing ima Tuhan pakirawan nami lam doma kopiti asabu hami marlasi roha jala marpungu di bagas joromi asima roham Tuhan jumulusi saham sana kedu sana poloson nami asa tamah hami nak kaolongan ni roham di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan amin. Mari demahita gut papungu pilihan. Tuhan baik menghuluku, apa Dia
koma piliata. Ali debata amanami na dibono gijang, hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na dinggan do nasau libasa na maliutus. Upasat hami masian nanilomitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maroh nami marhite-hite tordim, asalam hutad dahami, godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami nadibono gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai ro maharajaonmu, sa saut ma lomo ni roham di banua tongon songon nadibono gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasat dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan dewata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Diropakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Sunggul-sunggul amang ina song netik tim nakaningani 2 minggu neneng ro marpesta kotilom mahita asa talem marohata abu bihitan nong ramero tu gerejaon obar tu protokol kesehatan bulan T2 ala marhite covid nong 2 tahunon gudang dok kangkar tu akadiakune tapatupa do tak kapingada pembangunan do tak kasituata nang pensiun jadi gabi hira gudang sasaran ni akang karate alai taleo marohat tak kamangina moloropen nong ruas tama bagi amplop tuhita amplop pesta kotilon hasil na niula sa taonon las marohatta maleoni ola ni nadia natarbek kita dosian ias ni roha do takka nahobar tu tikting nong pinata orang naking taingok ma tanggal 7 November pesta kotilon hakabibi bagaran noli hors marita